longle apatta ajahak atum do, ajahak atum abang ave. Pen labangso aputhak cheklem damji pulote, itum dak revenue officer along damlo pulote, dak dokrai ason. Ipakpak apatta si nangli medi apatta jongsi klemji pulote 1500 tangka pinangji. Lapen ke khaina chethon nangji pulote aphan poisa chiriji pon nangji. Ate bulletin ta poisa nanghang de. Lasi labangso abang ke itum Amarsing Tisso aphan ta. To, aphrangsi Hamren Abirta a-news kelang arat atum aphan nelitum ahin pen kardom nangchipiklo, kardom. Neli men Gobinson Bey, lapen neli Hamren Abirta a-news channel ahin pen Hello Rong Asar pu ajaimek kedengpon. Labang ke nelitum lapuson ajaimek kedamtang MAC election aphrang sitame nelitum lapuson ajaimek dengponlo. Pining abang ke MP election apharman si nelitum lapuson ajaimek kedengpon. Lasi pining abang ke nelitum non ladak Rongkhang ahomosti si nelitum nanghumri-iklo, ladak Rongkhang ahomosti labang ke MP Horen Sing Bey ahomosti arlo si nelitum nanghumri-iklo, ladak nelitum nangketonglo rong asar aphan. Lasi alangli sitame nelitum lapuson nangkahumri along apor nangchipidun apot alangliphan sitame nelitum ahin pen kardom pajirlo. MP kilik apharman apot tangte alangliphan le lamthe arjupon thuiphin nang. Labang ke nelitum nangkarjupon chengji ke lason helo. Kedamtang ningkan 5 MP Horen Sing Bey alangli MP anghoi ningkan 5 khibom ahut nangli MP scheme pu pen kopine rat atum varsai keme lapuson kelongdun chetheklonglo ma? Labangso aphuthak nangli ladak Rongkhang homosti arlo dovek abangphu nangpachinidun-ik tha. Kardom, neli men Samuel Ingti, lapen nanglitum Hamren Abirta pen dak nangkahumri apot ta kurvangthu pajirlo, lasi Rongkhang constituency arlo itum MP Horen Sing Bey alangli ningkan 5 angbong keklem kedam alam si ke kadokave ta chini hurlo, tangte nelitum la Hongkram arjon abang ke MP scheme pu abang nelitum theklongle. Lapen nangtum non vangbomlo, tahai lo tovar vangbomlo sitame nangtum la tovar akeme keheno nangtum chicharlo pusi labangso alam abang ke la rat si thekphrong. Keklem keklemkle abang ke. Lapen ke alangli scheme kevan amokha hui abang ke nelitum chichar chicharche. Kachar damji abang kalilo, bonsitame alangli abang rong rup along pine amei meeting sitame nangkahumri ta ave, lapen nangkelang ta ave, nelitum jat jat along le alangli pen abang ke pudamji pulote ave. Ningkan 5 anghoi. Ningkan 5 anghoi pen abang. Lalo. Lasi puthot nangliphan nang-arjupon thuingtung labang ke non MP kilik sitame nangtebok-ik hetlo. Lasi non BJP party pen Amarsing Tisso aphansi MP candidate BJP pen chotoidunlo. Alangli revenue EM sitame khibom. Alangli revenue EM khibom ahut ladak Rongkhang homosti punoi nanene ladak homosti punoi Karbi arat aphan ko-ansi patta kipi lapuson varsai keme chethek-iklonglo ma? Lapen alangli jongsi non MP kilik haipondet pulote alangli ko-an rat aphan varsai keme vanpi thekji? Labangso aphuthak sitame thek pen than nangpachinidun-ik tha. Cholo, itum non BJP a-candidate along, Amarsing Tisso, alangli revenue officer along. Sitame itum Karbi akhei atum abang ke longle apatta ajahak atum do, ajahak atum abang ave. Pen labangso aphuthak cheklem damji pulote, itum dak revenue officer along damlo pulote, dak dokrai ason. Ipakpak apatta si nangli medi apatta jongsi klemji pulote 1500 tangka pinangji. Lapen ke khaina chethon nangji pulote aphan poisa chiriji pon nangji. Ate bulletin ta poisa nanghang de. Lasi labangso abang ke itum Amarsing Tisso aphan ta chiningrilo, lahai keklem rede aphan abang ke. Nanglitum nep ke nep ponbomlo sitame ta dobomlang non ta. Itum la revenue officer lasi. Itum land aphuthak abang ke, itum ke kachinghon nailo pusi, badu ta patta ke lake isi a-witness chodong nangji aphansi aning kehang. Debon ta poisa nangkalorde pen hadak ketudam nangji abang, ipak apatta pen jongsi 2000 pulote avenai ta 5000 tangka chepon nangji. Jolo puson lasi labangso abang ke alangtum cheklemkle. Lapen nemledet. Pahaidet pulote alangli ko-an ne. Pahaidet pulote alangli ko-an ne klemsi labang ke. Chinidedetlo alam abang ke. La. Pidun apot lasi puthot nangliphan arjupon thengtung labang ke Karbi Anglong arlo sitame regional party hini kethom do. Laso angbong pen non APHLC pu a-party atumsi lidong asonsi theklong. Lidong puvoiphit sitame alanglitum keklem kedam ko-an me heno nanglitum ahin pen than nangpachinidun-ik tha. Ilitum Karbi akhei, khei kangthim jongsi nangji pulote, ilitum J.I. Kathar atum keklembom la Sixth Schedule aputhak longri longpat kachelang nangji aphan abang ke alanglitumsi la kadokave akam kachepiduk ponlo, klarsap pensi langthan ponlo. PGR, VGR alongle aputhak anta itum kosonsi ketharlip thekji ma, kosonsi ketharle thekji ma, lake itum la Sixth Schedule alongsi itum do-etlo pusi labangso along langdamlo pulote itum adui ahoi kadokave anta itum la non J.I. Kathar atum abangsi kapechunji aphansi nelitum aning ta thedun lapen pechun ta pechun vekpo. La no. Nangpachinidun apot lasi puthot arjupon thuphi nang labang ke Karbi Anglong arlo pulote gaon puke kaprek alam, kaprek a-tribe pensi kipu. Sitame lason non abang ke keklangthu kaprek kaprek a-documents along sitame Bey gaon taho, Timung gaon taho. Lahai abang ke social media along penang chethanglo, lahai rong pu asonsi bipon asonte me-ik senji pu. Lasi gaon pu dokok ala apot, kopi apotsi lason dokoklo. Lasi lapuson dokok ta meji ma, laso aputhak sitame thihek pen than nangpachinidun-ik tha. Lake ilitum Karbi alam kachepivir asonsi mandetlo. Rong pulote itum rong lo. Gaon pu ke la parok alam pen na. Apotsi nelitum la Karbi Rong Asar Amei pen la kadokave cheparailo. Komane abang ke Bey gaon pu dodo. Timung gaon pu dodo. Lahai abang chepivirsi Timung arong. Bey arong. Lapusonsi chi-ir nangji. Isi alam non Rihajan puno, jan ke bang alam pen na. Apotsi ta Rihadong pusi chi-ir pon nangpo. Pusi la kadokave nelitum la Rong Asar Amei ahut ta nelitum penang methang arong amen abang ke kachekerla pon nangji do. Lasi lapuson Karbi arong jongsi gaon pu dolang pulote nangtum labangso abang chelar nangpo. Lasi la kadokave aphan ta pachini ponlo. Kopi pusi la gaon pu nangklang rong labangso ta. Labangso gaon pu nangklang rong abang adim abang ke la parok aso kedai apot tong gaon pu irdun koklo ne. Mate ke aning hang rong kechi-irdunlo ne. Labangso abang ke la kadokave atum ta gaon pu abang ke ir ponpedet si keme. Lapu helo. Nangpachinidun apot lasi puthot nangliphan akejosi alamthe nang-arjupon thengtung. Ladak Karbi Anglong arlo punoi, Assam angkang punoi, dak BJP nangcharilo pu pen rat atum ko-anlo kesung, ko-anlo kejoidun, labangso aputhak sitame thihek pen than nangpachinidun-ik tha. BJP sorkar kevang pen akejoi ta do, akesung ta do. Ladak pudamlo pulote. Thangbak ma itum ladak ke BJP atum ke arlo pensi kanglim atum pen na. Athak pen kali, arlo pensi kanglim atum pen na. Apotsi non ladak dhorom hiya nangpacharvoji aphan abang ke latum klembom. RSS puno, Bajrang puno. Khei dhorom Christian atum aphan ta ko-an nangkepesung. India adang anta itum theklonglo. Lasi lahai abang ke avedetji aphan abangsi itum Karbi atum ta ekhei do, eriti niti do, apotsi itum la Karbi atum ta chorkri chophiju ke akenangsot. Lasi itum Karbi akhei atum abang ke thangthili si karkli atum pen na. Apotsi lahai ta itum methang methang ariti niti angselo apotsi itum Karbi akhei atum la non BJP nangkele pen abang ke akesung lo. Development van-olo tahai lo mene. Seta lake badu sorkar le vang sitame development ke lake vanvek nangpo. Methang alongri aphan ke vanvek nangpo labang ke. Lasi development pu alam ningje ponpik, rat chari atum asong atum ningje ponpik, sitame development ke lake ariti niti lo, itum hem chuke chobocheji pulote ehem kosonsi kapedoji ma labangso abang ke badu ta aning hang do. Lasi lake vanvek nangpo latum abang ke. Sitame khei pen khei an apacharvo abang ongpik. La non abang, labangso sorkar ahut abang. Lapen rongso rongbot kelele atum ta do, mo pen thanlo atum MP ta la, lake arleng kethe arong lo, netum la Hongkram arjon abang ke. Sitame la non street light. Street light ke up to Tiniali pen dak Nombodoi GNV an nangle ne ya, scheme do. Seta tovar be-an si pijut-kok labangso abang. Lasi lahaihui development aputhak an sitame rongso rongbot kapelele do. Netum la Hongkram arjon ke lake longledetlo. Hemso hem pine nangpida do ketangte si ke-ong. Do lasi, ajat non sitame alangtum ke development alam si ningje pik apotsi rong kelele do-o lang. Lasi la no.